كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. بسم الله، والحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хош гелдигиз, дин къардашларым ва къарагъан, тынглагъан къызардашлар, къардашлар. Аллагьу Таала бу мажлисибизни Аллагь учун болгъан мажлис этсин, я Аллагь. Оьзюнде биз юреклерибизни тазалайгъан, иманыбызны артдырагъан, къаркъарабыздагъы яман гьалланы, иман зайып болмакъны тайдыртып, иманны янгыртмакъгъа себеп болагъан мажлис болсун, я Аллагь. Бугюн 27-нчи декабрь айда, 2021-нчи йыл. Гьадислерибиз Нузгьатул Муттакъин фи шархи Риязус Салигьин деген китапда. باب لا يعيب الطعام واستحباب مدحه. Бир дёрт гьадис охужакъбыз. Биринчиси, ашгъа, салынгъан ашгъа айып этмегиз. Айыбын тапма къарамагъыз, излемегиз. Ва шо ашны болгъанча макътама къарагъыз дей, бир затын табып. О бир. Экинчиси гьадис болажакъ. باب ما يقوله من حضر الطعام. Ашны уьстюне геле къалды. وهو صائم, оьзю ораза. Я мен оразаман, мени къоюгъуз деп ягъагъа тая аламы, нечик гёрсете? Оьзю оразасын ачмай буса, не этме герек? Сонг бирдагъы гьадис. باب ما يقوله من دعي إلى طعام. Сени ашама чакъыргъан бир ерге, сюйсе жыйын болсун, яда булай къурдаш, къардаш болсун. Шонда бирдагъы адам къошулуп геле. Огъар айтмагъан эди. Шонда нечик этме тарыкъ? О адамны алып барамысан, о адамгъа айып этме, мени чакъыргъан деп айтамысан? Шолай ерлерде Расулуллагьны ёлу, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны суннаты. Эсгережекбиз, Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь, тюз кюйде англамагъа. 737-нчи гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه, оьзюгер Аллагь рази болсун, Аби Гьурайратдан. قال, айтды: ما عاب رسول الله صلى الله عليه وسلم طعاما قط. Бир заманда да Аллагьны элчиси, бир заманда да дей, бир керен, эки керен де ёкъ. Бир заманда да болмады, ашгъа айып этген заты болмады дей. إن اشتهاه أكله дей. Оьзю сюйсе шону ашамагъа дей. Гьар кимни чархы сюегенде йимик, Расулуллагьны чархы да, инсанны бирев бир затны сюе, бирев бир затны сюймей. Расулуллагь да шолай. Сюйсе шону, أكله, ашай эди шону. وإن كرهه, эгер къаркъарасы шо затны ошатмаса, сюймесе, تركه, шону къоюп къоя эди деп айта. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир. Гьали шу гьадисден не англадыкъ дагъы? Биз гьали гьар гьадисни оьзюбюзге алып къарайыкъ. Оьзюбюз шолай уьйде адамны лап да бек ачылгъан ери герти Расулуллагьгъа суннатын юрютегенлиги уьюнде бек билине. Гьали къурдашларына барса, яда бир къонакълай барса, ошатмаса да, деп шо якъланып, бир зат да сёйлемей къоюп бола. Амма оьзю бир базагъан ерде, сёйлеп болагъан ерде, бары да напсында бар зат бар чы, шону инсан сёйлей. Гьали шулай ерлерде бизин тергейлеген ерибиз оьзюбюз сёйлеп болагъан ерде. Гьали къыргъа чыкъгъанда арив сёйлей бар халкъ, кёбюсю адам. Уьюне гелген заманда сюйген кюйде сёйлеме, йиберилип башлай. Шо къаркъарасы алайса шону тазаланмагъан. Къырдагъысы, кёбюсю адамныки, къырдагъысы яман болуп, уьйдегиси эрши буса, къырдагъы гёрюнюшге айлана алайса. Къырда гёрюнюшге, халкъны арасында арив сёйлей деп айтсын деп, муна шо кюйде. Кёбюсю. А къырда арив сёйлейген адам уьйде де яхшы болуп алып бола, о исключение тюгюл. Къырда яхшы адам уьйде де яхшы болуп алып бола. Амма уьйде яхшы адам Къырда айрокъда яхшы болажакъ. Неге тюгюл эсе, уьюнде уьйренген о, оьзю жыйылып, напсы йиберилмекден сакълагъан. إن اشتهاه أكله дей, оьзю шону ошатса, ашай. Гьали неге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ярамаймы да айтмагъа: «Я къатын, я къардаш, шу затны мен ошатмай тураман, бир башгъа затынг ёкъму чыгъармагъа магъа?» — деп. Бардынг, биревге къалмакъ чай салды, я бир эт шорпа ёкъму дейсе, ярамаймы айтмагъа? Гьа? Ярамай. Гьали шу бир о адам бар буса, биринчилей чыгъаражакъ эди. Яда бардыр, яда чыгъармагъа бир башгъа гелеген къонагъы бар эди, сагъа чыгъарма болмайды. Сен ону, о затны айтсанг о адамгъа, сен уялтып адамны, уялтып, уялтып адамны борчгъа гийирдинг, яда биревден бир зат алдырдынг, ашадынг. О аш гьарам бола динибизде. Сен адамны уялтып алагъан затынг гьарам. Бу бирдагъы экинчилей де, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам къатындан къоркъуп тюгюл эди, о подкаблучник тюгюл эди, бир айтагъанлар бар, шу къатындан къоркъуп, шу алдына салгъан затны ашап къоя эди. О тюгюл. Гьа, муна маъналаны англама тарыкъбыз. Герти маъналаны, бу яшавда юрюлген затны мен гьали эсиме гелгенлерин айтаман сизин баракатыгъыздан. Къатындан къоркъуп тюгюл. Айтып болмайгъанлар. Сакълыкъ да тюгюл. Я, о сакълыкъ бардыр гертиден, къатындан къоркъагъанлар, сакълыкъ этип сёйлемейгенлер. Гючлю буса къатындан. Олай ерде бардыр. Расулуллагьныки сакълыкъ тюгюл. Пайхаммарныки сакълыкъдан тюгюл. Ассаламу алейкум. Бола къойдум, геч къойдум. Гьали биз дарс алмайлы на шунда. Расулуллагь неге айтды да, айтмай эди. Машаллагь, къарайбыз сугьбатдан. Аллагь буюрса, бирче. Гёрдюгюзмю, Абдулгьамит агъайгъа къырыйын чыгъаргъан эдик баягъы китапны. Гьали гелди. Иншааллагь, къарарбыз ачып. Гьали мен сизин булан англама сюемен, неге Расулуллагь айтмай эди? Гьали бирев айтды, арив, машаллагь, сакълыкъ этип деди, оьзю ойлашгъан затны айтды. Бирев айтды, гьар затны айтып берди. Яхшы пример. Гьа? Яхшы пример гележекге. Халкъгъа пример гележекге. Ашгъа айып этмежекге. О да арив. Ну, биле болгъаны уьюне не гьали биз ойлашабыз, гьар заман яхшы адамлар да бар, яхшы якъдан ойлашагъан. Бу затгъа тынглайгъан адам: «Я Расулуллагь, не болду къатындан? Ярамай эдимикен де айтмагъа, валлагь, мен шуну сюемен яда ошатмайман, ошатмайгъан затына ошатмайман», — деп айт дейсен биревге. Гьали къонакъ гелсе, оьзюнг де къарышасан. «Я муну салайыммы, муну ошатамысан, муну ошатмаймысан?» — деп. Сёйлене чи дагъы яшавда. Гьайса, писип турма тарыкъмы? Пайхаммар айып этмеген деп. Айып не затдыр, ошатагъан не затдыр? Олар да бар башгъа. Айып деген зат ашны бир дефектин тапмакъ. Яш, арив бишмеген шу зат дейсен. Салынгъан алдынга эт арив бишмеген дейсен. Шо ерде не болду дагъы шо ерде? Баргъан эдинг къурдашынга, арив къатыны, гелин этген эди, гьаракат этип, алгъасап, инкал, арив бишмеген дединг. Гелинни юреги бузулду. Ашны биширген адамны биринчилей юреги бузулду, тюгюлмю? Азына якъындан алгъан бусанг, ашлыкъ гелгенлени гьар заман ойлашып, башгъа шу ахырынчы аш тюгюл сагъа, муну ашамай, башгъа ерге барып къалып да бола эдинг. Расулуллагь неге айып этмегени ашгъа, бу бир ягъы. Гёрдюкмю? Гьали бир ягъы, юреги бузулмасын шу ашны салгъан адамны. А лап да уллу ягъы, лап да гючлю ягъы не затдыр? Ашгъа абур. Ашгъа уллулукъ этмек. Аллагьу Таала берген ниъматгъа шу ашгъа абур этмек. Шу Аллагьу Таала берген затгъа мен умут этип, тангала Аллагьу Таала бетерин, ондан эсе къыйынына салып къоядыр дагъы бизин. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бир ашайгъан затда бир тюшюп гетсе ерге, шону алып тазалап айта: «Этигиз», — дей. Ерге тюшген затны, гьа, тюшдю чю, ону къой, дей сагъа, бирев къонакълай буса да, барсана бир ерге тюшюп гетген затны, къой, ташла, ону къой, дей. Шону Расулуллагь айта: «Ташла, зат да тюгюл, ташла къоймагъа». Всё, Аллагь берген ниъматны сен сансымадынг сен. Аллагьу Таала сени шо затгъа хар этип къойса, шо тюшген затгъа, сен шону бар чы ялай туруп ашажакъ эдинг. Расулуллагь шо Аллагьдан уялмакълыгъындан алдына гелген затгъа айып этмей эди бир де. Гёрдюнгмю, нечакъы мундан биз ойлашгъан заманда уьстюнден гетмесек, терен маъна англашыла. وإن كرهه, сен сюймесенг ашамай къоймагъа боласан чы. Шо сёз тилден геле къыйын деген, шо тилинг сёйлемесин. Аллагь рази болмайгъан затны. Озокъда, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам тили сёйлемейген затгъа юреги де рази. Шо затгъа рази болуп билмек. Алгьамдулиллагь, бугюн шогъар къысмат болмагъандыр мен шо сюйген кюйде ашамагъа. Бугюн шу барына да алгьамдулиллагь деп шогъар шюкюр этмек. Шо тилин сёйлемекден уллу балагь геле. Юреги къаршы турса, о да Аллагьны янында ачувун чыгъара. خيركم خيركم لأهله деген Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам, лап да сизин арагъызда яхшыларыгъыз деген, оьзюгюзню агьлуларыгъызгъа яхшыларыгъыз деген. Агьлусуна яхшы болмакъ да бола, шолай зат болуп къалгъан заманда шону бетине чыкъмай, тюртюп, айланып, не затдыр шу зат магъа этгенинг, сав гюн уьйде. Сен бу къатынлагъа олай айтсанг, я сен гёрмегенинг, мен де уьйде булай этип тураман деп санап башласа, давгъа чыгъа башлай. Магьаммат Гьусейн, олай ер кёп аз бар. Бу этген затын ашап къоя кёбюсю. Шо, къоркъа деген кюйде. Кёп аз бар. О саялы гьали мунда гьадисде айта. Кёбюсю адамлар этген затын ашап къоя дей къатын. Шолар яхшысы. Дав болмайгъан кюйде. Но шу гьадис англатмай, гьали шу гьадисге тынглагъан заманда, ва Пайхаммар булай айтгъан чы деп, эрине, эри азына бир аш сюйген заманда, неге инанмай туруп алсанг ярамаймы деп айтмай. Шо уьйдеги къатын эрин разилигин алмакъ учун нечакъы боламыса, арив аш этме къарама тарыкъ. Айып этмеге арив тюгюл чю, айып этме деп эрине не зат гелсе берип турагъан зат тюгюл. Эри къыргъа къарайгъан кюйде ашамагъа, къонакълай, къурдашларына юрюйген кюй. Болгъан чакъы къатын уьйде арив аш этме герек. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «لو كنت آمرا أحدا», — дей. Эгер мен биревге буюра болгъан бусам, дей, сужда эт деп айтып, дей, Аллагьдан къайры затгъа, мен къатынгъа буюрар эдим, эринге сужда эт деп айтып, деген. Шончакъы да эрини разилигин алмакъ къатынгъа уллу затдыр. О саялы къатынлар да болгъан чакъы Аллагь берген ниъматны, «وأما بنعمة ربك فحدث», дей Аллагьу Таала. Сагъа Аллагь берген ниъматны адамлагъа айт, дей. Дагъы «كلوا من طيبات», Аллагь берген арив затланы ашагъыз деген. Сонг гьали гележекбиз, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам неге арив ашамай эди дагъы? Асгьабаланы арасында байлары да бар эди. Асгьабаланы арасында арив ашайгъанлары да бар эди. Уью мал-матагьдан толгъанлары да бар эди. Неге Расулуллагь ач яшады? Неге ярлылыкъны сайлады байлыкъдан эсе? Неге уьюн мал-матагьдан толтурмады? Неге Расулуллагьны заманында бир-бирде эки, уьч гече подряд исси аш бишмеди? Неге Расулуллагьны саллаллагьу алайгьи васалламны уьюнде кёбюсю ашайгъан заты хурма да аш дей деп айта? Неге? Неге о болмай эди сюйген ашы? Оланы жаваплары, иншааллагь, артда гележек. Ашы да арпа аш болгъан, къылчыкълары. Да. Гьали ондан къарайбыз. Гьали эрни гьакъындан да айтдыкъ тюгюлмю? Ай, эр болса да, ким болса да, къатын болса да, янгыз о ашгъа айып этме герек бар гьакъгъа тенг. Яшланы да уьйретме тарыкъ, гиччи яшлагъа ерли ашгъа айып этме герек, яш вакътисинден башлап сансымай герек болмасын къаркъарасындан. Сонг эри ашгъа айып этмей буса да, башгъа затлары болмаса да, Расулуллагьны ёлун тутаман деп айта. О кюйде къатыны да Пайхаммарны ёлун тутаман, Аллагьны разилигин аламан деп этме тарыкъ. Эрим сюеген саялы этемен, я къатыным сюеген саялы этемен. Эрим, сен де этмейсен, мен де этмеймен сагъа деп. Сен де этмейсен, мен де этмеймен деп, эр-къатынны аралыгъы олай болма ярамай. Сен яхшы болсанг, мен де яхшы боламан деген зат, о Аллагь учунлукъ тюгюл чю. О къаркъаранг сюеген зат. О ят адамгъа ким этеген зат о? Напс Аллагь тюгюл. Напс саялы о. Сен этеген затынг Аллагь учун деп болма тарыкъ. Неге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: «Сизин яхшыгъыз агьлюлеригизге яхшыгъыз», — деп. Пайхаммар айтып бола эди: «Сизин арагъызда яхшыларыгъыз адамланы арасында яхшыларыгъыз», — деп. Айтды, неге тюгюл эсе, шу агьлюсюню къырыйында, яшларыны къырыйында адам гьатдан озуп яман сёйлемей, ачувланмакълыгъын къысып бола буса, оьзю гючю чатагъан ерде, къычырып болагъан ерде, халкъны арасында о дагъы да бек болажакъ. «Иннама буисту ли утаммима макаримал ахлакъ», — дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. «Мени Аллагь йиберген асил къылыкъланы толтурмакъ учун», — деген. Асил къылыкълар булан къылынмакъ учун. Дагъы да айтгъан: «Акърабукум мажлисан минни явмал къияма», — деген. Къыямат гюн лап да магъа ювукъ ерде олтурагъаныгъыз, «алтафукум би агьлигьи», — деген. Оьзюню агьлюсюне, яшайгъан, оьзю булан бирче яшайгъан, лап да йымышакъыгъыз деген. Гёремисиз? Нечик адам уьюнде тарбияланмаса, айта чы, къырда яман тарбиялана. Дагъы шу гьадис бизге бир къайда англашылды деп эсиме геле, иншааллагь. Гьали неге Расулуллагь айып этмегенлиги? Къатындан къоркъуп да тюгюл, сакълыкъ да тюгюл, бир Аллагьны разилигин этип, берген затгъа Аллагьгъа шюкюр этип, уллулукъ бола алмасын юрегинде. Мени шунда гелеген агъам бар эди, шеге. Уллу атам, оьзюгер Доргелиден уллу атам. Давда болгъан затны хабарлай эди. Магъа шондан къыйын тийген зат ёкъдур деп. Гьатта айланагъан заманда атны погъу къаршы болуп, шону картошка деп киссасына салгъан болгъан. Дав юрюлюп турагъан заманда. Шону артда дав токътагъанда ашарман деп айтып. Гьа, бир кюй табып, онгай тапгъан заманда, я шо картошкаларын чыгъарып, ашайым деп чыгъаргъан заманда, шо аш тюгюл экенин гёргенде, шо магъа давдан да къыйын тийди дей, шо ерде аш болгъан заманда. О саялы ашгъа айып этме ярамайгъанлыкъ муна шу затдан алына. Аллагьу Таала берген затгъа даим шюкюрюсюн этегенлерден болмагъа Аллагь насип этсин. Аллагьумма амин. Амма адам, улан, мен шу затны ошатаман, не биле къатынгъа, улан, къызаргъан картошканы сюемисен, о къызаргъан картошканы кёп сюемен деп айтма ярай. Амма бек къызарып къалгъан буса гелгенде, я гюйген зат, гюй зат деди, шону бетине чыкъмай, сабурлукъ этип де болма тарыкъ. Шо къатын дагъы гезик сен сюеген затны билди, шоланы этежек. Албетте. Агьлу буса, яхшы буса. Валгьамдулиллагьи раббил аламин.